السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आजकल मुझे दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से bugünlerde dünyanın değişik ülkelerinden mektuplar ve fakslar gelmektedir. Onlarda Jalsa Salana, İngiltere Jalsa Salana'sının başarılı bir şekilde kutlanması konusunda tebrikler vardır. Ve şundan dahi bahsederler, biz MTA vasıtasıyla direkt olarak bu jalsayı gördük ve istifade ettik. Gerçek fayda ve feyiz ancak insana o zaman nasip olur, ne zaman ki biz şuna dahi tam olarak çaba sarf edelim. Biz her ne gördüysek ve duyduysak onu kendi hayatımızı süslemenin bir vasıtası haline getireceğiz diye dinlediğimiz zaman onun faydası bize ulaşacak. Burada politik sözler söylenmez. Dünyalı sözler değildir bunlar. Aksine dünyadaki tabaka gayrimüslimlerden yahut gayri Ahmedilerden bizim jalsamıza misafir olarak geliyorlar. Onlardan bazı özel misafirlere 2-3 dakika için bir şey söylemelerine izin veriliyor. Onlardan dahi hemen hemen hepsi bu dini ortamdan etkilenerek genellikle aynı sözleri tekrarlarlar. Ki onlar cemaatin talimatının bir parçasıdır. Ve en yüce ahlak vasıflarına insanları götürürler onlar. Kısacası bu jalsanın faydası ancak şu durumdadır ki biz kendi durumlarımızı kendi talimatımıza göre uyduralım. Ve her ne duyduysak, dinlediysek onu kendimiz üzerine yürürlüğe koyalım. Yoksa bu misafirlerin önünde biz her ne söylediysek, her ne dinlediysek, genel olarak misafirlerin de methettikleri bütün bu sözler hepsi zahiri bir parlaklık olacaktır. Bizim içimizin belirtisi olmayacak. Bir mümin iç ve dış bakımından aynı olmalı. Bugünkü dünya bizi çok görmektedir ve şimdi dünya bizim jalsalarımıza MTA vasıtasıyla katılmaktadırlar. Ahmedi dünyası ve diğerler dahi dinlerler.
Onlardan bazıları. Özellikle İngiltere jalsasını çok derin bir şekilde bakarlar jalsasına. Biz 100 binlerce funt sterlin MTA için MTA'nın mesajını ulaştırmak için harcarız. Yalnız şu gayeyle büyük bir gayesi de şudur ki cemaatimizin her üyesi kendi hayatının gayesine ulaşan olsun ve aynı anda mesaj herkese ulaşsın. Onun için bizim mutluluğumuz ve tebriklerimiz jalsanın başarılı kutlanmasının tebrikleri yalnız tebrikler olarak kalmasın. Aksine bunu jalsaya katılanlar ve dünyada MTA vasıtasıyla dinleyenler dahi onlar her ne dinlediylerse ve ne gördülerse onu hatırlarında tutsunlar, kendi hayatlarının parçasını hale getirsinler, tekrar etsinler ve Allah-u Teala'ya şükür etsinler. O yüce Allah bu maddi çağda bizim islahımız için, bizim bilgisel, ameli ve inanç ilerlememiz için, iyiliği için maddi bir icadı bizim için bir vasıta haline getirmiştir. Televizyon, internet, gazete ve diğer yayın vasıtaları bizim için iş yapıyorlarsa bir müminin imanı çoğalmaktadır. Bundan 1400 sene önce Yüce Allah bu müjde verdiydi. Bu çağda bu gibi icatlar olacak. Bunlar dinin yayılması için yardımcı olacaktır. Ve her gün biz bu gaybi haberin en iyi şekilde tamamlandığını görüyoruz. Biraz daha sonra ben zikredeceğim. Bir matbaan raporunu dahi vereceğim. Nasıl Yüce Allah'a bu mesajı ulaştırmaktadır insanlara. Kısacası bunun için Allah-u Teala'nın huzuruna eğilerek Allah-u Teala'ya teşekkür etmemiz lazım ve daha da fazla ona şükür etmemiz lazım. Bu teşekkür, Allah'ın şükranı, Allah-u Teala'nın buyruğuna göre bizi daha da mükafatları bize verdirecek ve daha da ilerlemeleri sağlayacak bizim için. Yüce Allah der ki lein şekertum la azidannakum. Eğer şükür ederseniz ben size daha fazla vereceğim, daha da çoğaltacağım sizleri. Bu şükran konusu bir taraftan bizi Yüce Allah-u Teala'ya şükranın yollarını gösteriyor. Aynı şekilde kullarınlara teşekkür etmemize dahi bizi sevk ediyor. Yüce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize dedi ki her kim kullara şükür etmezse, teşekkür etmezse Allah-u Teala da şükür edemez. Yüce Allah bu çalışanlara birçok görevli vardı orada. Gönüllüler. Allah-u Teala bunlara güç verdi. Bunlar jalsanın düzenlemelerini en iyi şekilde yapmaya çalıştılar. Barınak vardır, transport vardır, temizlik vardır, yemek hazırlamak vardır, sıcakta insanlara su içirmek vardır, su sesi ulaştırmak ve dünya insanlarına nakliye ve buradaki manzaralarını göstermek. MTA onu yaptı. Kısacası bunda öyle birçok dal vardır. Orada kadınlar ve erkekler, büyükler, gençler, çocuklar ve kızlar dahi hizmet ettiler. Ve jalsan bütün düzenlemelerini kendi yeteneklerine göre en iyi şekilde
yapmak için tam çaba sarf ettiler. Bütün gönüllüler değişik şubelerde olur. Kendi işlerinde birisi bir şirketin müdürüdür, birisi doktordur, birisi mühendistir, bilgindir, ticaret sahibi kimselerdir. Sonra kendi işlerini yapan işçilerdir. Hepsi bir olarak görev yaparlar. Langarhanede birisi kim vardır? Herkes ateşin önünde durmaktadır. Orada 200 büyük kazan vardır. Ve orada aşırı derecede hava sıcak olur. Ve onlar çok mutlu bir şekilde yemek hazırlamakta olurlar kazanlarda. Kelepçeler vasıtasıyla genç yahut yaşlı olsun en güzel yemek misafirlere hazırlamaya çalışırlar. Onların eline ulaşsın derler. Onlar aldırış etmezler. Hava sıcak mı değil mi? Hatta 14, 15, 16 yaşındaki çocuklar dahi yemek hazırlamak ve roti plant üzerinde gönüllü olarak görev yaparlar. Mutlulukla. Su vermek için gönüllüler vardır. İnsanlara su içirmek için. Sonra erkek ve kadınların bir taifesi bencilsiz olarak hiçbir şeye bakmadan onların misafirler için temizlik yaparlar. Orada çöpleri temizleyenler de vardır. Birisi trafiği kontrol eder. Bazı kadınlar, erkekler hastaları getirirler ve götürürler. Hava sıcaklığında kızlar ve çocuklar misafirlere çok hissi bir şekilde su içirirler. İnsanlar onu çok methederler. Bazı misafirler erkek kadın yemek yedirirler. Sonra security vardır. O da çok büyük düzenlemedir ve çok önemlidir de. Kısacası birçok şube vardı söylediğim gibi. Orada her gönüllü bu işi biliyor mu bilmiyor mu ona bakmadan en büyük yeteneğiyle ve hissi bir şekilde iş yapmaya çalışmakta olur. Sonra toplamak görevi vardır. Celsadan sonra yağmur başladı ve yine de her şey toplanıyor. Yağmurdan dolayı bazı yataklar vesaire zarar dahi gördüler. Orada döşekleri kurutmak dahi şimdi bir görevimiz oldu. Ama gönüllü gençler bu işi yapmaktadırlar. Bu gençler celsadan önce dahi bütün düzenlemeleri tamamlamak için geldiler ve şimdi toplamak için dahi geldiler. Toplamak işi dahi çok büyük bir iş olur. Çünkü belediye belli günler vermiş olur. O günlerde bunları toplamak gerekir. Eğer bu günlerde bu iş yapılmazsa ve toplanmazsa gelecek sene için celsanın izni için problem olabilir. Kısacası her iş çok önemlidir. Bu sene Kanada'nın gençlerinin bir takımı geldi. Biz celsada görev yapmak istiyoruz diye onlara işi toplamak işlerinde hizmet yaptılar ve güzel bir şekilde iş yaptılar. İngiltere dışında diğer yerlerde o kadar fazla iş yapmamıza gerek olmuyor düzenlemeler. Onun için yepyeni bir tecrübeydi Kanada'dan gelmiş olanlar için. Fakat yine de çoğunlar coşkulu bir şekilde iş yaptılar. İngiltere'nin Hudamul Ahmediye'nin takımlarıyla birlikte Kanada'nın bu grubuna dahi gönüllüler, hizmetçilere teşekkür etmemiz lazım. Onlar bize yardım ettiler diye. Kısacası bütün bunlar ister erkekler olsun ister bayanlar olsun hepimiz bunlara teşekkür ediyoruz ve bunlar şükür edilmeye haklıdırlar. Allah-u Teala hepsini mükafatlandırsın.
çalışanlar tarafından ben bütün misafirlere de teşekkür ediyorum. Onlar işbirliği yaptılar birkaç dışında. Genel olarak bir şikayet elimize geçmedi. Birer ikişer şikayet olur tabi. Bu şu anda ben aynı teşekkür konusu ile ilgili olarak misafirlerin fikirlerini ileri süreceğim. Onlar dış ülkelerden geldiler. Politikacılar vardı. Bakanlar dahi vardı. Vezirler. Büyük görevliler vardı. Onlar arasında. Onların sözlerini insan dinlediği zaman mutlaka Allah-u Teala'ya şükür eder daha da fazla olarak insan. O kadar büyük düzenlemelerde bazen eksiklikler, zaaflar dahi olur ve bu tabii bir şeydir. Ancak Yüce Allah nasıl bizim eksikliklerimizi gizler, misafirler yalnız iyiliğimizi görürler ve zaafları perdenin arkasına gizlenirler. Uganda'dan Mr. Wilson Moroli orada bakandır. Jalsaya katıldı. Diyor ki ben misafirperverlik, security ve düzenlemeyi görünce hayret içinde kaldım. Nasıl insanlar gönüllü olarak o kadar büyük fedakarlık yapmaktadırlar. Sonra diyor ki ben asla düşünemezdim. Ben öyle bir jalsaya katılıyorum. Orada insanlar değil, aksine meleklerin iş yaptığını göreceğim. Ben geceli insanların uyuduğunu görmedim. Her zaman hizmet için vardırlar. Onlar yorulmazlar ve bıkmazlar. 20 defa bir şey söylerse gülümseyerek onu bize verirler. Sonra diyor ki burada Review of Religion ve değişik sergiler vardı. Humanity First çadırına da gitti. Diyor ki Ahmediye cemaatinin yaptığı işten biz zannediyoruz ki gelecek birkaç senede bütün dünya üstün çıkacak inşallah. Dünyanın huzuru için çok güzel iş yapılmaktadırlar. Çok nasihatler ve teklifler insanların önüne konmaktadır. Eğer insanlar onlar nasihatlere göre amel ederlerse dünyada huzur olur. Her tarafta. Sonra dedi ki eğer Jalsa Salana'yı ben özet olarak beyan edersem en büyük şey budur. Ki Ahmediye cemaati insanlık için barış, sevgi ve yardımlaşmanın en güzel bir örneğidir. French Guiana'dan bir misafir Jack Berthold bu jalsaya katıldı. French Guiana'nın mahkemesinin hakimidir. Ve Bishop'un temsilcisi olarak geldi jalsaya. De diyor ki ben jalsaya katılmak için French Guiana'dan yola çıktığım zaman benim bacağımda sancı vardı ama jalsaya katılır katılmaz Allah-u Teala mucizane bir şekilde bana şifa verdi. Ve bütün jalsa asla ben sancı hissetmedim. Yüce Allah-u Teala'nın lütfudur ki jalsanın bereketleri Ahmedileri ondan istifade ederler. Gayri Ahmediler dahi ondan istifade ederler. Diyor ki jalsanın düzenlemelerine gelince ben uzun zaman bir inspektör olarak görev yaptım ve her şeyi ben derinlemesine bakarım. Fakat Ahmediye cemaatinin gönüllülerin yaptığı iş methedilmeye değerdi. Herkes görevini iş yapıyordu. Özellikle bu kadar toplumun security'ni sağlamak, korumasını bu kolay bir iş değil. O kadar büyük insanlar için yemek hazırlamak, tam zamanında onlara yedirmek küçük bir iş değildir bu. Sonra diyor ki Nijerya'nın meşhur bir MIT'nin müdürü buraya geldi. Diyor ki jalsaya katılarak ben öyle zannettim. El-Hac'dır, hac etmiştir. Müslümandır. Ben Arafat'tayım ve her tarafta sevgi vardır diye görüyorum. Öyle bir manzara ben daha önce hiçbir zamanda dünyada görmemiştim. Hizmetçiler güzel bir şekilde iş yapıyorlardı. İtaat hissiyle doluydular. İmam itaatinin manzarasını ben Ahmedi cemaatinde gördüm. Bu halifeye olan itaat ben o manzarayı dünyanın hiçbir yerinde başka bir yerde görmedim. Kongo Kinshasa'dan
Justice Noli Mombasa geldi. O da Anayasa Mahkemesi'nin hakimidir. Diyor ki bir hakim olarak Allah-u Teala bana firaset vermiştir. Ben görebileyim. Acaba bir şey gizleniyor mu yahut nerede gerçek gösteriliyor? Nerede gerçek gizleniyor ve nerede gerçek ortaya konuyor? Ahmediye Cemaati tarafından bana tanıtılan İslam'ın gerçek ameli örneğini ben jalsa katılarak gördüm. Eğer kalbimde bir şüphe var idiyse de o kayboldu şimdi. Gerçek İslam Ahmediye Cemaati'nin sürdüğü zamandır. Bütün dünya buna muhtaçtır. Ben umarım ki dünyanın geleceği bu mesaja bağlıdır. Bu bize lazım olan da budur. Biz teröristlere muhtaç değiliz. Sierra Leone'un prezidenti diyor ki Ahmedi Cemaati'nin yıllık toplantısı çok olağanüstü bir yerdir ve bütün dünyayı toplamaktadır. Jalsa katılarak ben çok sevgi gördüm. Mekini Sierra Leone'un şehriydi vardır. Onun belediye başkanı katıldı. Diyor ki 3 gün maneviyat ile doluydu ve benim hayatımda büyük bir inkılap yaratan oldu. Ben hiç insanların birbirleriyle böyle sevdiklerini görmedim. Sierra Leone'den bir bakan yardımcısı geldiydi, spor bakanı. Diyor ki ben bu jalsaya katılmam çok büyük bir şeydi benim için. Küçük olsun büyük olsun misafirlere hoş geldiniz diyorlardı. Ve birbirinden daha fazla hizmet ediyorlardı misafirlere. Ben hiçbir dini ve siyasi bir toplumda o kadar insanlara sevgi gösterildiğini ben görmedim. Benin'in Büyük Millet Meclisi'nin başkanı geldi. Erik Bey. Diyor ki burada gördüğüm en büyük şey şuydu. Ahmediye Cemaati'nin üyeleri kendi halifelerini çok severler. Ben bunu başka hiçbir yerde görmedim. Diyor ki ben bu jalsa katılarak hayatımın en güzel günlerini geçirdim. Bütün düzenlemeleri ben kontrol ettim. Her şeyde güzel düzenleme gördüm. 35 binden daha fazla insanlar için nakliye en güzeliydi. Trafik güzel bir şekilde yol gösteriliyordu, kontrol ediliyordu. Bu kadar sayıya rağmen temizlik güzeldi. Hiçbir yerde pislik görmedim. Bütün düzenlemeler 5000'den daha fazla insanlar gönüllü olarak iş yapıyorlardı. Ve bu gönüllülerde bilgili insanlar vardı. Gençler, yaşlılar, kadın, erkek, çocuk hepsi bunun kapsamındaydılar. Diyor ki olağanüstü bir şey şudur. Dünyanın hiçbir kuruluşunda onu ben görmedim. Arjantin'den bir Ahmedi geldi. Diyor ki ben gerçek dini aramak için 10 gün geçirdim ve sonunda Ahmedi Cemaati'ne katılarak ben asıl gerçek dini buldum. Jalsa Salah'ın organizasyonundan ben çok etkilendim. En fazla beni etkileyen Jalsa'da genç neslin varoluşuydu. Ben bugüne kadar başka hiçbir dinde bir gençlerin o kadar hizmet ettiklerini görmedim. Alemi beyat katılmak benim hayatımın en iyi saniyeleriydi. Biat esnasında benim kalbim ve bedenim sarsılıyordu. 10 biat şartları aslında Kur'an-ı Kerim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyruklarını ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatının özetidir. Benim için daha büyük bir mutluluk yoktur ki ben Arjantin'in ilk Müslümanım ki Ahmediye Cemaati'ne katılıyorum. Ve şimdi kendi ülkeme giderek ben Ahmediye Cemaati'nin tebliğini yapacağım. Dolu bir şekilde Japonya'dan bir misafir o Joshio Ewamura Bey dahi geldi. Diyor ki misafirperverlik gelenekleri ve görevlilerin sevgisi bizim için unutulmaz bir hatıraydı. İngiltere Jalsası Birleşmiş Milletler'in en güzel örneğini ileri sürüyor. Burada her renkten ve nesilden bir aile gibi görünüyorlardı. Bu ortam benim kalbimi çok etkilemiştir. Japonya'dan bir Doktor Giovanni Monte dahi geldiydi. Diyor ki bu medical bilgide PhD yapmış, doktora yapmıştır ve o
Diyor ki 10 seneden beri ben araştırıyordum değişik kuruluşları. Hristiyanlıktan ben bıkmıştım ve hakkı arıyordum. Kitap sergisi gününde ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın İslami usuliyetin, İslamiyet'in esasları bana verildi. Yazan diyor ki geldi diyor ki ben gece bunu okumaya başladım. İslamiyet'in öğrettiği esaslar ve benim için zor idi ki bunu okumadan ben uykuya dalayım. Sabaha kadar bu kitabı okumayı tamamlanmadan önce ben uykuya da giremedim. Ben inandım ki gerçek İslam gerçek bir dindir ve gerçek yoludur, hak yoludur. Bu bir sene esnasında diyor ki ben 50 defa İslamiyet'in öğrettiği esaslar kitabını okudum. Bir yılda 50 defa. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın felsefesi çok ileri sürdü. Felsefe çok çekicidir. Jalsayı görünce dedi ki ben hakkı arıyordum ve hakkı buldum şimdi. İslam Ahmediyet'in daha güzel bir hayat tarzı yoktur. Jalsadan hemen birinci gün biat etmemişti. İkinci gün geldi bana dedi ki ben biat etmek istiyorum ve ondan sonra orada biat etti camide. Mescitte. Japonya'dan gayri Ahmedi bir dost Masayuki Tokyo Üniversitesi'nin profesörüdür. Jalsaya katıldı. Ahmediye cemaati hakkında araştırıyor ve Rabbah'a dahi gitmiştir. Anlattı. Rabbah'ın turu esnasında dönüşte bizim misafirlerimiz ve şoför bana dedi ki misafirperverlikte bir eksiklik olduysa bizi affedin. Bu benim kalbimi çok etkiledi ve ben buraya Jalsa'ya geldim. Öyle güzel gelenekler ben burada dahi gördüm. Bunun anlamı şudur ki Ahmedi cemaatinin talimatı ve amel birdir. Ve her yerde biz onu görebiliriz. İspanya'dan belediye başkanının 2 üyesi geldi. Jose Maria Bey vardı. Diyor ki Jalsa'nın düzenlemeleri görünce ben düşündüm ki öyle bir düzenleme yapmak istersek nasıl yapacağız? Bu dünyada onun bir örneği yoktur. Sonra diyor ki 3 gün Jalsa'nın programları vardı. Ben onlara katıldım. Ve kaç defa şundan bahsetti. Böyle işler bizim cemaatimiz dahi yapamaz. Burada gönüllülerin yaptığı işi. Ben bu Jalsa'dan çok bir şey öğrenerek gidiyorum. Kısacası bu gönüllülerin işleri sessiz bir tebliğdir. Onlar onu yapmakta olurlar. Gönüllüler ve çalışanlar. Sonra bir parlamento üyesi bayan diyor ki Ahmediye cemaati çok yorulmaz çaba sarf etmektedir dünyaya huzur sağlamak için. Diyor ki İspanya'nın meşhur tarihi şehri Toledo'dan ile benim alakam var. Orada bir zamanlarda değişik kültürler, Müslümanlar, Yahudiler ve Hristiyanlar vardı. Onlar birlikte huzur içinde kalıyorlardı. O devirden biz iftihar ediyoruz. O altın bir devirdi İspanya'nın. 1000 sene önce Beni Umeyye'den Abdurrahman İspanya'ya geldi ve dedi ki bu ülkeyi kendi ev sayıyor. Şimdi biz diyor ki sizin halifenize söylemek istiyoruz. Bizim dahi arzumuz şudur. Siz bizim ülkemize gelirseniz kendi evi olarak onu kabul edin. Fransa'nın amiri diyor ki burada bir ailenin 35 üyesi vardı bu sene bir jalsada. 28 Ahmediye cemaatini kabul etmişti. Fakat onların annesi ve babası ve bir kızı ve 3 çocuğu Ahmediye cemaatine katılmamışlardı daha. Anne babası çok yaşlıdır. Cuma namazından önce dedi ki ben bu ortamı görünce çok etkilendim. Sonra diyor ki ben bu jalsaya katılarak ve jalsanın ortamını görünce ben öğrendim ki benim çocuklarım niye Ahmedi oldular. Ahmedi olalıdan beri Allah-u Teala'nın lütfuyla onların durumu değişti. İslamiyet'in talimatına öyle uyuyorlar ki Allah-u Teala ne kadar şükür edilirse azdır. Ve bu yalnız Ahmediyetinden dolayı olmuştur. Diyor ki ben genç idim. Bir rüya gördüydüm. Tuhaf bir yer vardı. Orada birçok insan vardı. Şimdi Jalsa'ya gelince o rüya aklıma geldi.
Celsanın ikinci gününde dedi ki ben bugün 5 defa Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyamda gördüm. O ve onun karısı pazar günü alemi biyete katıldılar ve biyet ederek cemaate katıldılar. Diyor ki biyet zamanında onun bütün ailesi oradaydı. Çocuklar gibi ağlıyorlardı onlar hüngür hüngür. Çocuklar gibi. Sonra onun kızı hakkında Amir Bey yazıyor. 3 çocuktan daha önce bahsedildi. Eski bir alakası vardı cemaat ile ama biyet etmemişti. Ve pazar günü sabahleyin sabah namazından sonra diyor ki bana geldi. Murabbi diyor. Diyor ki sizinle bir şey söylemek istiyorum ve ağlamaya başladılar. Sormam üzerine dediler ki ben şu bakımdan biyet etmiyordum ki karım ve çocuklarımla birlikte biyet edeyim. Şimdi celsaya katıldım ve çok istiyordum ki biyet edeyim. Fakat ben çok arzum vardı ki karım dahi benimle birlikte biyet etsin. Bu sabahleyin ben namazda çok dua ettim. Namazdan sonra benim karım bana dedi ki ben sizinle bir şey söylemek istiyorum. Ben dedim ki ben de sana bir şey söylemek istiyorum. Karım bana dedi ki ben biyet etmek istiyorum. Ben ona dedim ki ben de aynısını sana söylemek istiyordum. Ben dua ediyordum ki birlikte dua edelim. Ve Allah-u Teala bu duamı kabul etti. Dedi ki ben de aynı dua ediyordum. Ve bu çok hissiydi bu ailenin durumu. Yunanistan'dan bir delege geldiydi. İlk defa Doktor Akrem Şerif diyor ki ben hiçbir Müslüman kuruluşun o kadar düzenli görmedim. Ahmedi cemaati ne kadar düzenliyse her biriniz sizinle sevgi ve kardeşlik hissiyle görüşüyordu. İster sizi tanısın ister tanımasın. Slovenya'dan bir delege geldiydi 3 kişilik. Orada bir arkadaş Zamago Paliş tercüman görevini yapıyor. Belli bir zamandan sonra Ahmedi cemaatinin kitaplarının tercümesini de yapıyor. Diyor ki celsaya katılmadan önce benim cemaat hakkında benim tanım yalnız okumaya kadar sınırlıydı. Ama celsaya katıldıktan sonra buranın ortamını görünce şimdi ben inandım ki ben cemaat hakkında her ne okuduysam o bir gerçektir. Bir örnek olarak mesela herkesi sevelim, kimseden nefret etmeyelim. Ben bunu duymuştum, okuduydum. Fakat celsaya gidince ve diğer insanlarla görüşerek ve celsanın ortamını görünce bu sözün gerçek ameli durumunu da gördüm. Ahmediye cemaati gerçekten buna bağlıdır, buna amel edendir. Bunların fikirlerini duyuyoruz Emirül Müminin diyor. Her birimiz kendimizi muhasebe etmemiz lazım. Bu etki acaba her birimizin görevidir. Onu daima zinde tutalım. Slovenya'nın delegesi de bir profesör vardı üniversiteden. Andrei Yavorov. Diyor ki ben ilk defa bir İslami programa katıldım. Bir bayandır. Ve ilk defa İslamiyet hakkında olumlu bir tanıtım elime geçti. Cemaat gerçekten insanlara hizmet etmektedir. Sonra diyor ki yemek veriyorlardı çocuklar. Ve sık bize soruyorlardı. Bir şey istiyorsanız bize söyleyin. Öyle küçük çocuklar dahi celsada insanlara su veriyorlardı. Ben zannediyorum ki bütün bunlar çocukların terbiyesi ve beslenmesi için pek gereklidir. İsveç'ten bir polis müdürü geldiydi. Diyor ki sizin verdiğiniz mesajın ameli örneğini ben gördüm. Keşke bütün bu mesaj bütün dünyaya ulaşsın. Bu polis amiridir. İsveç'te dahi bu mesaj gelirse ben kendi işimden istifa edeceğim. Çünkü polise gerek kalmayacak. Ve polise verilen maaş fakirler, yaşlıların ihtiyaçları için kullanılacak. Eğer bizim toplumumuz birbirini seven olursa, huzur dolu olursa, işte bu şeyler her Ahmedi Allah-u Teala şükür etmesine sebep oluyor bunlar. Aynı şekilde küçük zaaflar varsa onları uzaklaştırmaya dahi çalışmalıyız. İsviçre'den bir misafir matbaadan ile ilgili olan Branswell
Bey geldi. Diyor ki Jalsa'nın son günü ben geldim. Dünyanın değişik törenlerine katılıyorum fakat öyle bir tören ben daha önce hiç görmedim. Çok şahane bir manzaraydı. İnsanlara durun derlerdi, hemen dururlardı. Dönün derlerdi, onlar dönerlerdi. Hiçbir insan öfkelenmedi. Niye bunlara mani olunuyor diye. Ben görmedim ki hiçbir görevli ya celsaya katılan hiçbirisi öfkeli bir şekilde konuşsun. Ben birçok ülkeyi gördüm fakat o kadar huzur dolu bir nizam düzenleme görmedim. Gayri Ahmedi bir Müslim Michael Scherenberg katıldı. Dedi ki İsviçre'dendir bu zat dahi. Almi biyet en üstünüydü. Nasıl insanlar kendi inançlarını ve halifeye sevdiklerini belirtiyorlar. Yani Ahmedi bir dost var. Michael Kelaf. Kroasya'dan geldiydi. Ve orada 11 sene kadar belediye başkanı görevini yapmıştır. Diyor ki bütün bunları gördükten sonra ben şimdi kesin iradeyle gidiyorum ki kendi ailemi ve Kosray şehri vardır. Oradaki insanlara İslamiyet hakkında yanlış fikirlerini uzaklaştıracağım. Uzaklaştırmaya çalışacağım. Celsa tebliğin büyük bir vasıtası haline geliyor Emirül Müminin diyor. Jamaika'dan bir gazeteci geldi. Diyor ki bir kameraman dahi vardı kendisiyle birlikte. Bir Müslüman toplumuna girmekten çekiniyordu. Fakat buraya girince gördü ki herkes sevgiyle kendisini karşılıyor ve kendine iyi bakılıyor. Sordu, dedi ki gerçekten bunlar bizi kalben istiyor, seviyorlar mı yoksa gösteriş mi yapıyorlar? Bunun üzerine bizim mübelliğimiz dedi ki kardeşlik ve sevgi İslamiyet'in talimatındandır. Siz bütün celsayı burada görün ve kendiniz göreceksiniz. Acaba dişimiz içimiz aynı mıdır değil midir? Celsa bitince kameraman dedi ki şüphe yoktur ki burada gösterilen sevgi, gördüğüm sevgi yalnız gösteriş değildi, gerçek idi. Sonra jurnalist vardı o televizyondan, benimle mülakat yaptı. Diyor ki oraya gidince ben bir dokumentary yapacağım ve televizyonda onu göstereceğim. Böylece tebliğ yolları açılıyor diyor Emirül Müminin. Diyor ki ben söz veriyorum. Ahmediye cemaatinin bu talimatı Jamaika'ya yaymak için çaba sarf edeceğim. Hristiyandır ve bizim tebliğimizin vasıtası haline geliyor. Panama'dan bir dost Ronaldo geldiydi. Öyle kadar güzel manzara bir yerde görmek mümkün değil. Bizim ülkede birçok Müslüman yaşıyor. Fakat insanların düşünceleri onlar hakkında iyi değil, onlardan nefret ediyorlar. Ben de Müslümanların toplantısına katılmak için davet verdiler. Ben de dedim ki bunlar Panama'daki Müslümanlar gibi olacaklar. Fakat buraya gelince ben hayret içinde kaldım. Burada sevgi ve huzur gördüm ki ben onu asla düşünemezdim. Diyor ki bundan sonra birisi İslamiyet'te itiraz ederse, yanlış fikir ileri sürerse ben onu savunacağım. Ona cevap vereceğim. Yani bütün Müslümanlar iyi olmuyor, bir olmuyor diye. Kazakistan'dan Tana Şivama Üniversitesi'nin profesörüdür. Ve New York Akademisi'nin üyesidir. 2000 senesinde Lady of World olarak seçildi. Diyor ki ben 75 yaşımda dünyanın birçok yerini gördüm. Fakat insanlığa sevgi ve insanların gerçek manada yardım etmek ben yalnız burada gördüm. Çok güzel manzaraydı. Herkes varken değişik öğrenciler madalyalar aldılar. Bu daima onların hatırında kalacak ve müstakbilde dahi hayatını ona usule göre yapmak konusunda yardımcı olacak. Ben de diyor bu celsadan dolayı kendimde manevi bir tazelik ve güç hissediyorum. Guatemala'dan bir öğrenci geldi. Diyor ki celsaya katılmam benim için çok büyük bir tecrübeydi. Bu celsanın manevi ortamı benim gelecek hayatımı süslemek için bana yol göstermiştir. Kroasya'dan 28 kişilik bir delege geldiydi. Ve Kroasya'dan
parlamento üyesi dahi vardı. Diyor ki bir Müslüman kuruluşunun içtimana ilk defa katıldım. Sonra son konuşmamı dahi dinledi. Diyor ki eğer bunlara amel edersek bütün dünyada huzur olur. Huzur ile dolar bütün dünya. Ve çok etkilenmişti. Sierra Leone'un nasyonal televizyon SLBC'nin temsilcisi dahi vardı celsada. Diyor ki celsaya beni çağırdınız, çok büyük minnet ettiniz bana. Diyor ki celsa esnasında dahi ben Ahmediye cemaatine katılmaya kuvvet niyetlendiydim. Alemi biyet günü biyet ettirerek cemaatimize katıldı. Paul Singer Davis Royal Air Force hava kuvvetlerinde vardır İngiltere'de. Diyor ki ben şunu söylemek istiyorum. Ben yüzlerce program gördüm. Fakat o kadar düzenli bir program hiçbir zaman görmedim. Öyle sözler hakkında söz söylemek çok faydalıdır. Birçok tehlikeyle baş başayız. Bu tehlikelerden çıkmanın ne yoludur ve o konuda birçok iyi söz dinledim. Fil dişi sahilinden 2 parlamento üyesi geldi. Dediler ki Kuaku Vatra onlardan bir tane. Diyor ki benim hayatımın önemli saniyelerindendir. Ben birkaç seneden beri Ahmediyim. Fakat öyle manevi bir ortamı ilk defa gördüm. Ahmediydim ben. Fakat celsaya katılmakla benim imanım daha da kuvvetlenmiştir. British Society of Turin Shuraud Kafeni Mesih'in kuruluşu vardır. Onun bir üyesi diyor ki bu onun uzmanlarındandır. Mesih'in kefninin. Ne kadar forumda ben Mesih'in kefni hakkında konuştu söylediysem en güzel forum buydu. 3 gün bilgisayar olarak benim için olağanüstüydü. Yalnız kefni Mesih hakkında değil Ahmediye cemaati hakkında birçok şey öğrendim. Benim bilgim az idi. Benim araştırmanın yolları açılmıştır benim için. Ve ikinci bazı insanlar vardı. Kefeni meziyerinde araştırma yapan. Onlar dahi katıldılar celsamıza. Onlardan bir tanesi Barry Schwartz var. Diyor ki Kefeni Mesih'in en fazla güvenilir sayılıyor. Onun konuşmasını siz dinlediniz. Diyor ki buraya gelmemin gayesi birçok şey dışında özel bir şey buydu. Buraya gelmek size Kefeni Mesih hakkında fazla bilgi vermek idi. Fakat ben kabul etmem lazım. Ne kadar ben sizden bilgi verebilirsem bu kaç günde ondan kaç kat daha fazla sizden öğrendim ben. Bilgiyi aldım. Matbaa ve medyadan bahsettim. Allah-u Teala'nın lütfuyla bu sene pres ve medya ile cemaat tanıtıldı çok geniş bir şekilde. Ve bunun için Yüce Allah-u Teala'nın önüne eğilmemiz lazım ve ona şükretmemiz lazım. Nasıl mesaj ulaştırdı bütün insanlara. Televizyon ve online video ile birlikte 7 program vasıtasıyla 3,3 milyon insana haber ulaştı. Radyonun 34 programı vasıtasıyla 2,7 milyon insana mesaj ulaştı. Print ve online medya vasıtasıyla 14 program ile 7,7 milyon insana mesaj ulaştı. Ve sosyal medyada Celsanın mesajı 5 milyon insana ulaştı. Böyle bu şekillerle vasıtasıyla tam olarak 12,6 milyon insana İslamiyet'in mesajı, Celsanın haberi ve mesajı ve resimleri ulaştı onların eline. Afrika dışında öyle ülkeler ki orada medya yapıldı. İngiltere, Skoçya, İrlanda, USA, Pakistan, Hindistan, Jamaica, Bolivya, Yunan ve Belize onların kapsamındadır. Orada televizyon vasıtasıyla Celsanın bütün programları gösterildi. En önemli kanal belki de BBC News vardır 24. Orada Celsanın 3 defa Celsa konusunda haber verdi. İlk defa oldu bu. Bir defa haber vermeye izin verildi fakat daha sonra 3 defa neşr edildi. İzin verildi.
Nation Rouge AFP Fransa'daki haber ajansı video raporu dahi verdiler. USA, UK ve birçok gazetede yayınlandı. Yahoo News, NBC, MSM News onların kapsamındadır. Sonra radyo 34 radyonun mülakatları 20 ve 2 lokal radyo televizyondan verildiler. 4 BBC radyo 4 dahi vardır. İngiltere'nin en fazla dinlenen radyodur. 20 dakikalık bir mülakat neşredildi. Ayrıca BBC Scotia, BBC Radio Asian Network dahi bunun kapsamındadır. BBC Radio Nation bir saatlik programımız neşredildi. 33 radyo vasıtasıyla 2,7 milyon insana mesajımız ulaştı. Onlardan en az 2 mülakatın başlangıcı bir jurnalist vardı, Caroline. Benimle mülakat yaptı, onu neşretti. Buradaki Müslümanlar şimdi çok gürültü yapıyorlar bunun üzerine. Birleşmemiz lazım. Müslümanları bunlar temsil etmiyorlar. Biz birlikte Müslümanları temsil edeceğiz diyorlar. 2 Asyalı ve Katolik Celsadan önce makale neşrettiler. Huffington Post dahi 2 makale neşretti. Birçok vardır. Sosyal medya, Twitter vasıtasıyla mesaj ulaştı insanlara. Bu merkezi rapordur. Bunun dışında İngiltere Press ve medya vasıtasıyla 2-3 milyona insan mutlaka mesajımız ulaşmış olacak. Afrika ülkelerinde televizyon verdiler canlı olarak. Ghana, Nijerya, Sierra Leone, Uganda ve Kongo Kinshasa canlı olarak programlarımızı verdiler. Hadikatul Mehdi'den live canlı verdiler programları. Ghana'nın bir dostu Nana Osaya Koto bana telefon ettiler, dedi ki ben Hristiyanım fakat sizin celsanın neşriyatını görünce ben çok hislendim. Ben kendimi duramadım, ağlıyordum. Bugün İslamiyet'in mesajını iletmek konusunda Ahmedi cemaati ön plandadır. Sizin cemaatinizin müballiği olarak sizin mesajınızı herkese vermek istiyorum. Tamale Ghana'dan bir bayan bana dedi ki ben Ghana televizyon vasıtasıyla Ahmediye cemaatinin celsasını gördüm. Bu celseyi görünce ben çok etkilendim. Ben Müslümanım. Fakat celsanın bu neşriyatı görünce ben Ahmedi Müslüman olmak istiyorum. Uganda'dan birisi telefon ederek dedi ki ben celsanın neşriyatını televizyonda gördüm. Sizin cemaatinize katılmak istiyorum. Merkezimize geldi ve biat ederek cemaatimize katıldı. Ghana'dan başka birisi telefon etti ve dedi ki bugün Ahmedi cemaatidir, İslamiyet'e gerçek temsil eden. Ben İslamiyet hakkında bir şey dinlemiyordum. Çünkü Müslümanlar zulüm ediyorlar İslamiyet adı altında ama sizin ileri sürdüğü talimatı dinleyince benim zihnim değişmiştir. Ahmedi bir bayan yazdı Ghana'dan. Bugün kendi odamda ben televizyonun neşriyatını görüyorum ve sanki ben de celsadayım diye hissediyorum. Benim kalbim mutludur ve gözlerinde yaş vardır. Sierra Leone'da Nation Televizyon SLBC celsanın 36 neşriyatı canlı olarak gösterildi. Sierra Leone'dan birçok insan telefon vasıtasıyla söz söyleyerek kendi mutluluklarını dile getirdiler. Cebrail Bey adlı birisi var. Diyor ki ben orada çalışan bütün görevlilere teşekkür ediyorum. Onların çabası neticesinde biz celseyi görüyoruz. Sanki biz halifeyle birlikte oturuyoruz biz İngiltere'de. Ve kendi evinde celsanın bereketlerinden istifade ediyoruz. Kongo Kinshasa'dan 4 büyük şehirde televizyon gösterildi canlı olarak bizim neşriyatımız. 2 şehirde bizim son programımız neşredildi. 2 şehirde canlı olarak bütün program neşredildi. Kinshasa'da benim son konuşmam vardı. 2 saat onlardan aldılar. 2 saat bitince ama konuşmam devam ediyordu. Daha bitmemişti. Bunun üzerine televizyona rica edildi. Biraz daha zaman verin ki bu tam olarak neşredilsin konuşma. Dedi ki bizim programlarımızların hazır
olurlar ve onu uzatmak mümkündür ama sizin halifeniz konuşması vardır ve biz o kadar etkilendik ki bu konuşmadan size daha fazla zaman veriyoruz. Böylece bütün konuşma orada televizyondan gösterildi ve güzel onun fikirleri alıyoruz. Feedback. Adamın birisi telefon etti. Ben Müslümanım fakat bugüne kadar birisinin ağzından öyle sözler dinlemedim. Ben hemen cemaate katılmak istiyorum. Katılıyorum. Ve Kongo'nun bir şehri, Kongo'da UKV TV'de jalsa neşredildi. O televizyonun başkanı Joz Bey dedi ki ben şunu kabul etmekten duramıyorum. İslamiyet'in düşüncesi benim zihnimde tamamen değişmiştir şimdi. Şimdi Halifetül Mesih'in konuşmalarını dinleyince anladım ki İslamiyet çok yüce ve çok çekici bir dindir. Evlerin çoğunda Ahmet'in programların sesini duyuyorduk ve son konuşma özellikle dinleniyordu. Bir dost dedi ki televizyonda sizin jalsanızı gördüm ve çok mutlu oldum. Öyle bir zat vardı dünyadaki gerçek İslamiyet'i ileri sürüyor. Afrika ülkelerinde radyo ve jalsanın konuşmaları oldu. Mali'de 15 radyo vasıtasıyla 3 günün programı canlı olarak neşredildi. Hemen hemen 10 milyon insan kendi dillerinde bu konuşmaları dinlediler. Burkina Faso'da 4 radyo vasıtasıyla 3 günlük programı neşredildi. Büyük geniş bir şekilde dinleyiciler vardır. Sierra Leone'da neşredildi bu program ve milyonlara insanlara değişik kıtalarda Allah-u Teala'nın lütfuyla bu sene jalsanın mesajı ulaştı. Allah-u Teala'nın lütfuyla pres, medya ve televizyon güzel iş yaptılar ve MTA bunun için güzel iş yaptı. Bizim Afrika'nın müdürü yapılmışlar, MTA'nın müdürü. Orada çok görev yapmışlar. Allah-u Teala ona dahi mükafat versin. Kısacası Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmedi cemaatinin tanımı bu jalsa vasıtasıyla çok geniş bir şekilde olmuştur. Ve söylediğim gibi birçok çalışanlar vardır. MTA'nın ve preste dahi çalışanlar İngiltere'nin gençleridir. Onlar orada iş yaparlar ve rol oynarlar. Allah-u Teala onların yeteneklerini daha da çoğaltsın. Bereketlendirsin. Bazı düzenleme ile ilgili bazı sözler vardır. Misafirler için özet olarak ben onu ileri sürmek istiyorum. Bir şikayet önüme şu geldi. Sandalye, koltuklar azdı çadırda ve hastalara verilmedi. Ve küçük gençler orada oturuyorlardı. Ve özür şu soruldu ki onların kartları vardır. Onun için biz onları kalkın diyemiyoruz. Kartlar koltuklara göre olmalı. Yahut yer hazırlayın. Eğer orada yer olmuyorsa hastalar ve yaşlılar için başka bir çadır hazırlanabilir. Onu dahi düşünün. Sonra ikincisi şudur ki bir televizyon azdır. Birden daha fazla televizyon olmalı. Genel olarak tuvaletler güzel idi. Banyolar. Fakat yine bazen şikayet oluyordu. Orada su ve peçete az idi. Eksik. Çarşıya gidenler, Pakistanlı misafirlerin, gayri misafirler onu şikayet ettiler, gayri Pakistanlılar. Orada bazen bir şey yer satın almak istiyorsa ve kuyrukta oturmak istiyorsa Pakistanlılar sabır göstermiyorlar. Onların güzel örnek ileri sürmeleri lazım. Jalsanın gayesi budur söylediğim gibi. Sabır ve havsala gösterin. Diğer insanlara dahi yer verin. Nakliye program düzenlemeleri methedilmiştir bu sene Allah-u Teala'nın lütfuyla. Bazı gönüllüler bazı misafirleri şikayet ettiler. İster bir iki az idi fakat kötü iş yapmıyorlardı. Evet güzel söylüyorsunuz, öyle misafirlere gitmediniz ki onlar bizi görüyorlardı. Gönüllülerin sözünü kabul etmek her gelen misafirin görevidir. Kim olursa olsun, yeteneğin akrabası olsun, büyük bir aileden olsun, ister benim emir-i müminin diyor ki benim akrabam dahi olsa gönüllülere itaat etmesi lazım. Söz söyleyeceğinize
kabul edeceğinize ve kötü ve güzel etki yaratacağınıza kötü etki yaratıyorsunuz. Aynı şekilde gönüllü olanlar hissi davrandılar ki bizim sözlerimizi kabul etmiyorlar. Biz iş yapmıyoruz. Bu da güzel değil. Her çeşit durum ile insan baş başa kalabilir. Değişik tabiatlar olur. Onun için gönüllülerin dahi sabır göstermeleri lazım. Eğer kötü bir şey görüyorlarsa kendi üst görevlisine söylesinler. Genellikle bu celsa birçok lütuf getirdi. Getiren oldu. Allah-u Teala buna katılarak ya televizyon vasıtasıyla onu gördü ve dinledi. Kendisinde bir değişiklik yaratan yapsın onu ve medya vasıtasıyla İslamiyet'in mesajı insanlara verilmiştir. Allah-u Teala onu da insanlara akıl versin ve onu iyi bir şekilde anlayabilsinler ve bu programı kabul etsinler. Namazdan sonra ben bir cenaze, kayıp cenazeyi kıldıracağım. Seyyida Farida Begum'un cenazesidir. Mirza Rafik Ahmet'in karısı, Seyyid Celil Bey'in karısı, çocuğuydu, kızıydı. İkinci halife radıyallahu anh'ın gelini. Hazret Mir Hamid Şah'ın torunu ve Mir Hüsamuddin'in büyük torunuydu. Üç gün önce vefat etti. Allah-u Teala mağfiret eylesin. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hazret Seyyid Habibullah Şah Bey'in torunuydu. Ve Hazret Dr. Abdüssattar Şah'ın büyük torunuydu. Yani Hazret Ümmü Tahir'in yeğeninin kızı idi. Mir Hüsamuddin Şah Bey'in torunuydu. Mir Hüsamuddin Şah radıyallahu anh odur ki Mesih Maud aleyhissalatü vesselam ile özel alakası vardı ve başlangıçta Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın babası kendisini Siyalkot'a gönderdiği zaman Mir Hüsamuddin Bey'in evinde kalmıştı. Hz. Mesih Maud aleyhisselam genç iken Müslim Maud radıyallahu dahi onun Mesih Maud aleyhissalatü vesselam ile özel ilişkisi olduğunu beyan etmiştir. Aynı şekilde Seyyid Habibullah Şah dördüncü halifenin dayısıydı. Bu onun kızının kızı idi. Farida Begum. Farida Begum'un annesi Radiya Begum nikahlandığı zaman Müslim Maud dedi ki bu ailenin özel ilişkisinden dolayı hasta olmama rağmen ben nikah kıydırmak için geldim. Ve aynı şekilde kız tarafından veli dahi Hazreti Müslim Maud idi. Yüce Allah merhumenin derecelerini yükseltsin. Din bakımından dahi onun annesi yazmıştır. Özellikle son hayatta çok mutala etti. Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın bütün kitaplarını okudu. Hatta 3 defa okudu. Melfuzatı okudu. Tefsiri Kebir'i tam olarak o okudu. Hutbeleri tam dinliyordu. Allah-u Teala merhumeye mağfiret eylesin, rahmet eylesin ve çocuklarına yardım etsin, korusun. Onun bir torunu Cami-i Ahmediye Rabbat'a vardır. Bir kızın bir oğlu Kanada'da vardı Cami-i Ahmediye'de. Allah-u Teala o çocuklara dahi tam olarak cemaatin hizmetçisi haline getirsin onları Allah-u Teala. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.